Teuk ureueng-ureueng awai sampai na nyang gadôh, sampai nohak nampak manyét. Teungku Ahmad Dewi, hana meuho manyét, hana meuho kubu, gara-gara dakwah. Beudôh lom di likot mak nyan na Teungku Daud Paneuk, i Bagok jameun geumubuet Daud Paneuk, Daud Panyang gadôh. Geumubuet gurèe geutanyoe Teungku Rahman BTM, geuteumeung ya éh lam peunjara. Mubuet Teungku Zakaria di Keumang Tanjong, suboh bak dayah geutimbak gara-gara dakwah. Nah, neukalon maka ban tajak u beuet geulanteue, tajak u keudè kupi, cah kupi 20 ribèe, saboh ciriek 18 dam jép habéh. Ha, nyan lhèe boh nyan nyang gura lhèe geucrét nyan dari kupi panas jeuet keu kupi dingin. Mulai meugreb, lheueh meugreb duek inan poh 4 malam barô woe. Maka saboh kupi, kon tacok jih, tageureudôk dah meudeh jih duek ureueng laén. Nya, meunyoe meunan geutanyoe taseudiakan wifi, peuduek cok-cok, ngat bèk abéh baterai jih meujudi na. Meunyoe meunan fahuwa syarikullah, ureueng nyan roh meusyarikat bak buet brôk. Nya. Lheueh taboh granit, yum granit trok sijuta teungoh ineuk, yum granit. Tapi ureueng Aceh han meumada ngon granit nyan, beuna tika lom, nyoe. Ah, beuna tika lom. Tajak bak saboh rumoh, rumoh ureueng Aceh. Lheueh na seumén, padahai geupakèk keramik. Lheueh pakèk keramik, leueng tika lom. Lheueh tika plastik, geuleueng tika dua lapéh lom. Lheueh tika dua lapéh, na tika duek lom. Nyan ban buet ureueng Aceh, meulapéh buet. Sampai kuéh geuboh nan kuéh lapéh. Gèt that ureueng Aceh nyoe peumulia jamé. Nyoe jameun. Geupeulara manok keudroe geucukôp hék geupeulara manok, tapi teuh geusie manok, sab geusie manok. Geutem theun deuk droe. Ikheun lé aneuk mak lôn pha mak. Hanjeuet nyoe keu teungku. Geusie manok pha dada keu teungku. Geupeulara manok meulayi manyak, teuka aneuk droe geusayeueb geujok. Nyan neukalon buet ureueng Aceh bak peumulia jamé, jameun. Uroe nyoe ata nyang gadôh bacut, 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 bacut gadôh. Maka Aceh Seurambi Meukah hana ikheun lé lé ureueng. Maka kon duek rapat. Nabi Muhammad kon kareuna duek rapat ikheun Al-Amin. Tapi kareuna sifeuet Nabi, akhlak Nabi, maka iteubiet su ureueng mandum, Nabi itu Al-Amin. Peue ta Al-Amin? Peue ta Al-Amin? Ureueng nyang amanah. Itanyoe uroe nyoe toh rumoh sikula nyang na ipeuteubiet titel Al-Amin? Hana. Itanyoe titel uroe nyoe ban tajak sikula tacok jurusan agama uroe jih teubiet SAG, Sarjana Alam Gaib. Ka dudoe lawét nyoe ban ka carông bacut iteubiet titel MA, Master Agama. Ka dudoe iteubiet SE, Sarjana Ekonomi. Walaupun teuh taseumeurah i rumoh pakèk dayah. Alèh nyan iteubiet titel SH, Sarjana Hukum. Watèe takalon gobnyan SH, sisa hidup. Teuma hana meuninggai uroe nyan. Tapi nyang titel Al-Amin na? Hana. Itanyoe titel tajak sikula, meumacam sikula, na sikula, hana sikula, titel nyang akhir, yaitu almarhum. Nyan keuh nyang titel nyoe, nyan mandum na. Nyan sabat. Meunyoe meunan dakwah Nabi pertama bil hal. Nyang keudua dakwah Nabi bil buet bil malam itu ni. Ha, dan dengar sang ya. Bil maqal. Dakwah Nabi nyang keudua bil maqal dengan penyampaian, jak peugah. Nyan keuh watèe ka geupeurintah lé Allah Taala, "Muhammad, qum, bangun. Fa anzir." Ya, beri khabar gembira dan khabar takut. Jak peugah. Baru Nabi geusampaikan dakwah. Di saat Nabi geusampaikan dakwah ngon babah, bak watèe nyan keuh barô gabuk ureueng Meukah. Nyan keuh barô han itueng lé Nabi lé ureueng Meukah. Ureueng nyang hana cocok ngon Nabi, jibeudôh Nabi, jilét Nabi, payah Nabi geuhijrah dari Meukah, geulambaikan tangan nanggroe Meukah sampai kubu Nabi di Madinah, gara-gara Nabi geudakwah ngon ngon babah. Teukeujot teuka tadakwah ngon babah ilée-ilée ureuëng. Meusi gampông juga akai teuh, ya, na teupeu pian, na meukaw kheun deh. Tapi di saat watée ka tabeudato meunoe, nyan keuh barô na musoh teuh. Maka sinikalon teuh ureuëng-ureuëng awai sampai na nyang gadôh, sampai nohak nampak manyét. Teungku Ahmad Dewi, hana meuho manyét, hana meuho kubu, gara-gara dakwah. Beudôh lom di likot mak nyan na Teungku Daud Paneuk, i Bagok jameun geumubuet Daud Paneuk, Daud Panyang gadôh. Geumubuet gurée geutanyoe Teungku Rahman BTM, geuteumeung ya éh lam peunjara. Mubuet Teungku Zakaria di Keumang Tanjong, suboh bak dayah geutimbak gara-gara dakwah. Ha, neukalon, maka dakwah peugah meunoe, Nabi watée neudakwah, watée ka troh peurintah dakwah bil maqal, bak watée nyan keuh jimusuhi Nabi, payah tinggalkan kota Mekah, Nabi hijrah ke kota Madinah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah nan teupeue? Peurintah dakwah keupada geutanyoe. Tanyoe mandum geuyue bèk lé, nyoe bacut-bacut. Ha, sang meunurot ureuëng inong hana yakin lom. Nyang peue ka geuba tima, keuneuk peutuju ureuëng bina. Ha? Oh, seudeukah, ha? Ha, keu meuseujid. Nyoe keu meuseujid, ha? Nyoe kan? Ha, nyang dak, nyang pat, ha? Nyang keu meuseujid. Meunyoe tanyoe gét, nyoe lakée meuáh, boh droeneuh boh lôn. Meunyoe tanyoe gét, sineuk ureuëng gét, hana peureulée ramé that peugah meuseujid. Na ureuëng neueu nyoe tanda-tanda ureuëng gét. Sampai meuninggai, na ureuëng di Aceh nyoe sampai meuninggai, ka meuninggai, ék geupeugah meuseujid. Ureuëng meuninggai peugah meuseujid, na tam deungoe? Hana? Hana tam deungoe ureuëng meuninggai peugah meuseujid? Malam nyoe abéh dakwah enteuk, bèk neuwoe ilée, meunyoe peureulée-peureulée ramé-ramé tabeurangkat, tajak u Tambu Samalanga. Nyan bak kubu Syahid Lapan. Ci neueu teuk kubu Syahid Lapan, lapan droe ureuëng Aceh syahid bak geumuprang. Lheueh geucok beudé, geupeusapat beudé ata Beulanda watée nyan, rupanya meunyoe basa geutanyoe geuneuk timbak hana geuteu'oh beudé meurok. Ibeudôh pasukan laén troh keunan meutimbak awaknyan ban lapan geumeuninggai. Itanom inan ban lapan. Rupanya kareuna gobnyan gét, nyang peurtama nyawöng gobnyan geujok keu agama, geujok keu neugara, rupanya teumaté nyan gét. Uroe nyoe ci neujak bak kubu Syahid Lapan nyan sira lewat, neukalon neudong inan siat, neukalon teuk nyan bak kubu nyan na céléng. Céléng raya. Soe-soe nyang lewat lé idong inan iculok péng keunan. Nyan péng nyang ijok nyan keu soe? Keu gobnyan kan? Ah, keu gobnyan ban lapan. Tapi ban lapan gobnyan nyan miliar péng nyan teutrok bak thon, icok péng nyan ipeugét meuseujid. Meunyoe meunan teupeue meuseujid? Meuseujid gobnyan. Lapan geuh ék geupeugét meuseujid. Ha, lé ureuëng ka meuninggai, lapan ék geupeugét meuseujid. Itanyoe lapan boh gampông, saboh meuseujid ahli. Soe gét ureuëng maté ngon ureuëng udeb? Peue agam ureuëng udeb kan? Pakon gét that ureuëng maté kan? Lapan geuh maté ék geupeugét meuseujid. Itanyoe lapan gampông udeb, bak lapan boh gampông udeb, meuseujid ahli. Jadi malam nyoe tapeugét-peugét meuseujid. Ya. Iji tapeugét meuseujid nyoe ka rumukoh keunan bacut. Mudah. Ho ka ureuëng abeuek geulanteue? Meulai singoh. Malam nyoe hana mungken lé. Meulai singoh nyang na keudè, nyang na keudè, nyang meukat bak keudè, neupeugét céléng saboh. Ureuëng bak keudè peugét céléng. Bèk jak peugah bak panitia, ladôm akai ureuëng meukat nyoe ka lôn peugah akai kan. Akai ureuëng meukat geujak bak panitia meuseujid meunoe kheun, "Teungku, teungku peugét céléng saboh neupeuduek bak keudè lôn." Peugét di céléng peuduek bak keudè nyan, nyang gura gobnyan po keudè meusigoe dong teuh. Maka jak numpang céléng bak keudè nyan. Watèe peunoh inan buka, bangga lagèe keudeh, bak lôn barasa buka keuh 8 juta. Tantang keumpeng nyan, beuna péng gok mandum kan. Inumpang bak keudè nyan, bangga ngon inumpang nyan, bèk meunan. Ho ureueng po keudè, peugöt ju céléng keudroe. Mita ju céléng saboh, peuduek bak bak sut saboh, sampéng sut. Putai droeneuh. Sibok ngon api keuneuk aduk api. Ka? Neupeugét céléng, neupeuduek bak binéh suet. Syarat jih meunoe cara meukat. Neubeudôh beungoh yoh galom buka keudè, yoh galom buka. Watèe neubuka pintoe keudè, neucok péng ilèe 5.000 rupiah, neugulong péng, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, nyoe ya Allah ya Tuhanku, 5.000 ilèe phôn nyoe nyang na ya Allah keu droeneuh ya Allah. Culok ju lam céléng. Neubi ya Allah beumudah rezeki." Baru buka pintoe keudè. Eunteuk malam neutôb keudè, watèe neutôb keudè, bram neutôb keudè, keuneuk jak lam bak suet. Nyan keuneuk kira teuk padum na laba. Nyan neueu meunurot laba. Meunyoe le laba neucok lom. Oh, 50, bismillahirrahmanirrahim. Pluek. Nyan keu meuseujid. Teutroh bak buleuen neuhôi panitia, panitia neujak cok céléng siat bak lôn. Nyan meunan. Insya Allah raseuki neumudah meuseujid lheueh. Meunyoe neutem pike keu rumoh Allah, Allah geupike keu rumoh tanyoe. Pakon neupeugah meunan Teungku, lôn panitia meuseujid. Lôn panitia meuseujid di gampông lôn jeuet neutanyong ipat na rakan lôn tuan masyhur, Masyhur Muharoni. Ubé raya meuseujid bak neutamong bak lôn, lôn panitia dari phôn. Ha, meunan. Nyang peue lom? Bukai bagi lom. Oh, awak ka bapuyuh kan. Anta jeuet keu meurangkawan teuka siran lé lom. Ka? Meunyoe meunan-meunan jih, alèh nyan droeneuh di rumoh, nyang di rumoh nyang lagèe abah nyan cit. Peugét céléng mandum droeneuh ureueng inong, neupeugét céléng neupeuduek bak binéh dapu. Watèe neumagun-magun na leubeh péng, 3.000, 2.000, pluek lé culok keunan. Teutroh bak buleuen hôi panitia jak cok. Insya Allah meunyoe lagèe nyan cara, siat lheueh meuseujid. Idroeneuh nyang na jak u laôt, neupeugét céléng bak ulèe bot neuikat. Asai neuwoe pluek lé lagèe abah nyan, peuduek céléng saboh lam bot. Peugah bak ureueng awak-awak keureuja lam bot, "Hai, lheueh kira péng mandum, hai, 10.000 sapo beuh, culok lam céléng keu meuseujid." Insya Allah peugah. Ya, nyan teknik peugét meuseujid. Ka ilèe? Ka habéh iban. Ka? Ha, nyan ka lungkoh lom laén. Dakwah malam nyoe meukoh-koh. Dan dakwah malam nyoe meuulang-ulang, that-that peugah. Lôn gisa bak that. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cerita tentang dakwah singoh di akhirat. Aci neubayang lé droeneuh tanyoe lam padang mahsyar kiban. Ci neuduek siat 5 minét lôn bi watèe, neupet mata neubayang lam padang mahsyar. Ék nyoe meunoe, ék na saban bayangan droeneuh ngon bayangan lôn. Lam padang mahsyar lagèe tanyoe lam blang ju meunan jak ramé-ramé ju meunan. Nyoe meunan. Aci pet mata 5 minét, ci bayang. Nyang ka neubayang kiban, saban ngon bayangan lôn? Saban, kan? Jak ramé-ramé ju meunan, kan? Kon. Lam padang mahsyar nyan, kan, blang padang mahsyar nyan lagèe gon bola. Lagèe gon bola blang padang mahsyar. Pakon? Manusia pertama dalam padang mahsyar mendaki ék u ateueh lé. Nyan meuploh ribèe thon ék. Na ureueng bak-bak that laju inan, meusireuek-sireuek pam lé rot, meusireuek-sireuek pam lé meukeuphon laju geuék. Nyang keudua na ureueng sikarak uh ék rot bak that. Na ureueng nyang karak trok u ateueh bam rot u yup. Na ureueng ceupat that-that geuék. Ceupat that-that. Nyan meunurot amal. Oh, lheueh taék meunoe meuploh ribèe thon meudatang, nyan barô jak saré. Alèh nyan meunurun. Meunyoe meunan blang padang mahsyar lagèe gon bola. Ha, meunan. Jadi ada mendaki, ada mendatar, dan ada menurun. Alèh nyan bak tajak nyan peue jak sabe-sabe kon. Na piôh. Keupeue piôh? Meulapor. Na pos, pos teumpat meulapor. Saban lagèe tajak u Abeuk Geulanteue watèe darurat militer, na teuingat lé? Ka mulai madat idéh pih peuriksa lé. Idéh bak Koramil ka idong awaknyan, "Mau ke mana?" "Pulang, Pak." "Ke mana pulang?" "Abeuk Geulanteue." Bah itanyong lé awak nyang basa Indonesia, "Ke mana pulang?" "Itu, Pak, di Paya Petir." "Mana itu Paya Petir?" "Abeuk Geulanteue." Tatamong lom keunan trok Matang Kupula, inan pih kana pos, lapor lom. Alèh nyan trok Ulèe Ateueng, inan pih kana SGI, inan pih lapor lom. Ka nyan kan? Na meulapor. Jadi lam Blang Padang Mahsyar na pos meulapor. Peue pos nyang peurtama? Pos iman. Nyan geupeuriksa iman geutanyoe ilèe. Peue iman nyan? Rukon iman padum peukara, binasa iman. Nyan habéh inan. Inan meuploh ribèe thon teuh. Han glah-glah. Sebab iman nyang peurtama, amantu billah, bima qala Allah, bima qala Allah. Patéh keu Allah, bima qala Allah. Ngon peue nyang geupeurintah lé Allah. Amantu bir rasul, bima qala rasul. Jadi, peue masalah iman inan. Di na inan geupeuriksa. Teubiet ureueng bak pos iman nyan, piôh pos lom, pos Islam. Nyan nyang hana Islam ka hana ju inan teudong nyan. Nyang geutanyong teuntang Islam bak nyoe. Peue Islam nyan? Na peue mantong lagèe jameun nyoe, Islam itu Isya, Subuh, Luhur, Asar, Maghrib, ha, lheueh geupiah di geupoh. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan semua larangan. Teubiet bak pos Islam, teubiet inan piôh bak pos seumayang. Meuploh ribèe thon geupeuriksa seumayang nyoe, na beutôi bak tueng duek, na beutôi bak tom aurat, na beutôi bak bacaan, glah han glah. Teubiet pos seumayang geupeuriksa pos puasa. Geuyue puasa sibuleuen tapuasa lhèe uroe. Watèe uroe raya meusigoe ngon gob. Keu na kan? Ya beuet geulanteue na kan? Na. Beungoh uroe raya awai gobnyan trok u meuseujid geuteugom mieng, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Musala bak bawah, "La ilah." Tapike keumpah jibuleuen meupuasa. Mat tajak u rumoh tatanyong bak kak, "Kak, bang padum uroe na meupuasa?" "Hom dua, alèh lhèe uroe, alèh dua." Tapi uroe raya awai gobnyan ngon gob. Teubiet bak pos puasa, pos jakeuet. Nya, peuriksa jakeuet. Hukôm jai hana beutôi boh jakeuet. Sangkira beutôi bak taboh jakeuet, aci neukalon. Meunyoe di Bireuen idéh nyang na kan Blang Bladeh sagai. Di Bireuen Blang Bladeh. Itanyoe di Abeuk Geulanteue kan Blang Bladeh, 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 Blang. Geukheun lom blang peue kheun nyan? Blang cut. Blang ubeut. Blang ubeut. Ipeugah blang ubeut, dak gampông-gampông lam blang. Peue ubeut? Bèk na awak gampông Blang Ubeut, bèk ipreh droe ku barang udép. Udép tanyoe sikalang blang udép. Sangkira mandum teuh taboh-boh jakeuet, mawak tarek RBT hana lé. Meunyoe duek nyoe jai blang taboh-boh jakeuet, na ureueng tarek RBT lom. Hana peue-peue. Duek-duek bak keudè piep-piep rukok. Sira geupiep rukok keudè bak ngon soe lom boh jakeuet uroe nyoe, kuat cok jakeuet. Jalan-jalan ék tapeugöt ngon jakeuet, meumeuseujid ék tapeugöt. Hana tatuho ba jakeuet aneuk-aneuk yatim mandum inong-inong balèe göt rumoh. Teuiba péng peumeurintah ka kheun kacok kajok keu ma keu geudeh. Di kamoe leubeh péng, pak péng jakeuet teungoh neupeugöt nyoe, teungoh neupeugöt jih jalan, meupeugöt ngon péng jakeuet sangkira mandum boh jakeuet nyoe jakeuet padé. Galom tapeugah jakeuet tijarah. Rak ureueng meuniaga, ureueng meukat macam. Nyan keuh inan bak pos jakeuet inan meutamon ureueng. Teubiet bak pos jakeuet. Baiklah, nan teupeue cerita nyoe, cerita di akhirat nyoe. Nyoe keudroe perjalanan akhirat. Enteuk nyoe hana paih lagi sahabat tahu, tawoe u donya. Teubiet bak pos jakeuet nyan piôh bak pos haji nyan. Nyoe bak pos haji nyoe na keulebihan. Keu soe leubeh? Keu ureueng gasien. Ureueng gasien nyan leubeh bak pos haji. Pakon? Sebab ureueng gasien lewat, hana geupeuriksa. Nyoe teupeue aneuk miet lôn ka keunoe. Eh, keudeh ya, keudeh ya, umat dai keudeh ya, umat dai. Hai pah ka, teungoh tanoh Purnoma keu ka karu lé ka. Ka. Hai mie. Bak pos nyang bak pos haji, nyan ureueng gasien lewat, hana geutanyong. Nyang geupeuriksa ureueng kaya, ureueng gasien pane geupeuriksa. Ban geutanyong bak ureueng gasien, na jak u haji. Geuseuôt lé ureueng gasien, peue haji, peue tanoh suci, kamoe mu tanoh mirah hantom jak. Nyan keunan leubeh ureueng gasien. Nyang ureueng gasien meulingkeue saboh pos. Tapi ureueng kaya uroe nyoe meutamon tangian nyan, ureueng-ureueng kaya uroe nyan meutamon hinan jai that-that ureueng kaya hana jak u tanoh suci, tapeuriksa deuh alasan sabe-sabe han mampu. Ya beuet geulanteue nyoe na ureueng han mampu jak u tanoh suci. Ni that-that. Ni that-that ureueng nyang han mampu jak u tanoh suci. Leubeh le ureueng nyang mampu jak u tanoh, tapi pura-pura hana mampu. Nyan sagai. Aci neueu beuh, meusi malam nyoe. Nyoe di abeuet geulanteue nyoe na ureueng teungku saboh rumoh Honda lhèe boh rumoh. Honda lhèe boh rumoh. PCX na, Nmax na, Scoopy na. Na ureueng lam gampông nyoe. Neupatéh beuh hai. Meunyo han neupatéh, kupeulon miet gata eu. Man lhèe boh Honda nyan keu saboh tiket jak haji. Nya kan? Mampu. I rumoh gobnyan AC geupakèk, padum yum AC rab 5 juta saboh AC, 4 juta, jadi 4 juta AC. TV, nyang TV raya nyan ubé tika balot manyét, keunan. Nyang TV nyan rab 4 juta saboh. AC ngon nyan mantong ka lapan. HP padum boh i rumoh. Nyan, ayah nyan na nyang dua boh HP geujak keunoe. Nyang geujak keunoe padahai nyang dua boh HP geupakèk. Na nyang model iPhone nyan, nyang gamba boh apel likot. Ah, nyang meuhai nyan, kecuali nyang murah nyang gamba boh seutui. HP nyang model buka lagèe kitab masa ilai keunan. Nyang jeuet buka meunan lom jeuet tileueng nyan. Utai kheun Samsung Ultra kheun. Ah, nyan 35 juta, 32 hareuga. Pakon teupeue teungku, ilôn hana ku HP nyan, na peureunah sidroe toke geuduek sampéng lôn, ureueng kaya. Geubuka teuk blak, geubuka HP nyan, ilôn kupeureulèe, kucok jaridah, kutôp abah, kutakot rhoi abah keuh nyan. Hawa kucit. Geubuka HP nyan, geupeugah lôn tanyong, "Bang, nyang padum neubloe?" "Nyoe murah lôn bloe, Teungku. Nyoe promo lôn watèe nyan, kudeungoe promo Teungku, 33 lôn cok Teungku." Igét nyan murah 33. 33 juta HP. Ilôn nyoe na péng nyan kutem bloe tanoh blang dua reuntè gampông lôn. Nyan neukalon. Meunyoe meunan HP nyan mantong HP 32 juta saboh tiket jak haji. Galom HP aneuk miet rumoh dua-dua boh seupoi, saboh-saboh seupoi, na meulhèe, lhèe boh HP. Mak aneuk miet lom, mak aneuk miet pih, oh, hanjeuet keundo lôn nyoe, ata nyan. Nyang model iPhone. iPhone Pro Max lom, nanti sakét ulèe. Ngon HP mantong ka mampu jak tanoh suci. Neupeugah rumoh. Rumoh nyang geupeugah nyan cit ka kon lé meusi meunoe, kon lé layak untuk duek ka leubeh. Jinoe kon lé seumén pakèk ka granit keramik, seumén mantong tapakèk sang-sang ka jeuet. Ah, pasang granit lam rumoh. Tameh asai ka teudong rumoh dalam pike ka jeuet, tapi kan, ya, meurelief lagèe nyan lom. Tameh relief pageue stainless. Dumpeue na i rumoh, tatanyong peujeuet hana neujak u tanoh suci, geujaweueb galom panggilan Allah. Kiban cit barô panggilan Allah, geudong malaikat maut bak babah pintoe, geutanyong pajan ka beurangkat, uroe nyoe kujak gitu. Ya kan? Sulet tanyoe kan? Ngon soe sulet? Ngon Allah. Ya, ni. Meunyoe meunan le that ureueng-ureueng nyang mampu jak haji hana geujak, nyan keuh bak pos nyan teugleng hinan mandum. Ka? Teubiet bak pos haji beurangkat lom. Jadi, teugeupeureksa nyang meuploh ribèe thon bak jak-jak nyan, Dudoe na bak karab trok bak syeuruga ngon neuraka, na pos dua boh teuk di akhirat. Peue pos? Amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan pos nyang geupeurintah. Na peureunah yue ureuëng bak buet gét? Jadi dalam udeb tanyoe bék tapike meunoe, "Alah, ilôn peue urusan ngon gob." Oh, kon, kon. Udeb tanyoe meu-urusan ngon gob. Udeb tanyoe nyoe teungku peureuséh lagée geutamsilkan lé Nabi, lagée udeb ureuëng lam kapai ié, ya keunan. Na taneu ureuëng udeb lam kapai ié. Musibot raya teungku, kon na tingkat, na rumoh i ateueh, meunyoe kapai cit meutingkat lé ateueh kan. Na ureuëng bak ulée, na ureuëng bak dek, bak teungoh, na ureuëng lam kama meusén, na ureuëng i ateueh, na nyang i ateueh teububong geuduek. Rupanya na posisi maséng-maséng. Rupanya di ureuëng nyang duek di miyueb, that grah geuh. Watée grah ureuëng di miyueb geubeudôh geucok teuk baci saboh. Watée geucok baci teungku meugeutak teuk bot, thum, thum, thum geupeuruhueng bot. Geubeudôh ureuëng nyang bak ulée geujak keunan geukheun bak ureuëng nyan, "Peue kapeugét nyan?" "Keuneuk peuruhueng bot." Geukheun lé ureuëng bak ulée, "Bék kapeuruhueng, peue macam-macam, peue urusan lé kapeuruhueng bot?" Geukheun lé ureuëng nyang peuruhueng, "Hai, kah pat kaduek?" "Ilôn bak ulée." "Ai, jih bak ulée duek, bék meurusan ngon urusan lôn, lôn teumpat droe." Di ureuëng bak ulée nyan geupike, "Nyoe cit peue urusan lôn." Geubeudôh geuduek teuk bak ulée. Ureuëng di ateueh geutreun lagée nyan cit, geutreun lé ureuëng nyan, "Droeneuh pat neuduek, i ateueh, i ateueh duek, bék meurusan ngon urusan gob." Meunyoe hana urusan-urusan, eunteuk ruhueng bot, eunteuk maté, nyoe awaknyan sidroe tukang kubang bak kawan keumah ma. Mandum maté. Nyan keuh jeuet ureuëng peuruhueng bot nyan ilée cok, awaknyan geulawa lam ié, nyan barô seulamat mandum. Meunyoe meunan urusan nyan. Ureuëng lam gampông i meuzina, i meuzina tateupeue, nyan ka geupeutreun balai Tuhan mandum. Ijih meunyoe meuzina, meuzina, hana soe teupeue nyan awaknyan dua, ateueh awaknyan dua geupeutreun balai Tuhan. Tapi watée ka tateupeue, lagée haba nyan, "Allahum, asai bék aneuëk lôn mantong urusan ku." Nyan ka geupeutreun balai kon ateueh jih teuntèe mama tapi. Nyan. Keucuali hana soe teupeue, nyan laén ceurita. Jadi meuurusan nyoe deungon urusan gob. Meunyoe meunan amar makruf yue gob bak buet gét. Nyan, paleng kureueng udeb tanyoe ku azan di meuseujid. Hayya 'alas shalah. Ban taeu na keudè teuhah saboh, jak bak keudè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka Samsu tibak? Bék le bloe tibak. Neu keudè nyan meusigoe hantai cok teuh seumayang. Ka Samsu tibak? Cok ju Samsu, ibeudikit ngon ibang ju, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sira tateuk rukok, takheun bak po keudè. Buyak kajak u meuseujid. Kaya dan buyak kajak u meuseujid hai. Geuseuôt lé po keudè. Uma nyoe bajèe hana paih. Phon. Singoh ya dan lom meugrib singoh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jak lé meukeudè nyan, ta Samsu tibak. Siap di tateuk Samsu. Buyak hai kajak meuseujid. Ha, ya amar makruf. Geuseuôt lé po keudè. Uma nyoe hana soe duek keudè. Ukeue ya dan lom, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jak lé meukeudè nyan, ta Samsu tibak. Nyan lhèe goe neupeugah lagèe kali keupeuet awai gobnyan trok keudè. Asai ka trok jih, Samsu tibak, jak meuseujid. Samsu tibak, jak meuseujid. Geutôp ju keudè-keudè, ka hana geujak nyan. Keudè ka geutôp lé. Nyan paleng kureueng. Yue bak buet gob. Pakat. Sai meureumpok ureueng sira, Allahu Akbar, Allahu Akbar, buyak hai kajak meuseujid. Keu masalah hai tem jak ho. Artinya tanyoe ka lheueh pakat nyan juga keunoe. Mieu. Hai, hana deungoe lé dah, ha? Hana rab até, kumu limong pih. Dah. Meunyoe meunan kan, "Man a'ana ala ta'ah, fahuwa syarikul lah." Ureueng nyang tulông gob bak buet gét, ya kan? Tatulông gob bak buet gét, bak buet taat, nyan geutanyoe meusyarikat. Roh geutanyoe. Ya, lagèe dakwah malam nyoe. Meusi contoh lagèe dakwah malam nyoe, aneuk muda peugöt podium meureumpok pahala dakwah. Awak som, oka awak som. Gara-gara thon gobnyan jeuet tadakwah meureumpok pahala. Ureuëng peugét khanduri ngon asé dakwah meureumpok. Nyan roh meusyarikah. Meunyoe meunan seubaliknya, "Man a'ana 'alal ma'siyah fahuwa syarikul lah." Ureuëng nyang tulông gob bak buet brok, roh cit. Meusi bak buet brok. Nah, ci neueu cuntoh droe nyoe. Sidroe ureuëng geupeugét kafe, geupeugét keudè, cukôp ramé ureuëng lam keudè geuh. Peugét kafe. Gobnyan na geumeujudi online? Hana kan? Ureuëng po keudè ka hana meujudi, ka dua boh ié keudroe. Ibeudôh ureuëng laén jak duek bak keudè gobnyan. Gara-gara iduek bak keudè gobnyan, meugeupeugét teuk cok. Nyan ka lagèe nyoe keumeunang kan? Peugét cok boh talo-talo, peuduek cok-cok lom inan meulimong boh. Iduek teuk inan, sab iduek. Gobnyan peureulèe ngat lagot kupi, geupeuduek wifi lam keudè. Tapi bak keudè gobnyan sampoe poh 4 beungoh ureuëng jiduek inan, nyan ladée HP brrr, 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 imeujudi online. Dan gobnyan geuteupeue. Cak awaknyan meujudi, geupeugah, "Alah, hom gob teungku, ya." Tapi gobnyan sediakan teumpat, geupeugét wifi, geupeuduek cok-cok listrik, nyan fahuwa syarikul lah, ureuëng nyan roh meusyarikah. Nyan, gobnyan meukat kupi, tapi pajoh péng judi. Nyan ho nyang meukat-meukat, ka beungéh neuh, ka keubeungéh malam nyoe. Nyan meulai malam singoh. Suet cok-cok keudeh. Bék sampoe jieb kupi lagée nyoe, cit kupi espresso bak keudè droeneuh. Kupi nyan jih lhée goprek saja. Nyang glah ubé noe lôn kalon, glah ubé glah bi ié meurubok lam ceuntra jameun keunan. Tajak nyan boh tu kupi espresso. Watée tajieb. Cit lhée goe hirup saja. Bak kali geupeuet. Hana ék lé. Tapi keu ka kreueh ié ban buka kafe. Tatanyong padum. 18 ribée, 20 ribée. Lhée goe prek, 20. 20 ribée. Nya, espresso keudeh. Ban tajak u beuet geulanteue, tajak u keudè kupi, cah kupi 20 ribée, saboh ciriek 18 dan jép habéh. Ha, nyan lhée boh nyan nyang gura lhée goe crét nyan dari kupi panas jeuet keu kupi dingin. Mulai meugreb, lheueh meugreb duek inan poh 4 malam barô woe. Maka saboh kupi, kon tacok jih tageureudok dah boleh jih duek ureueng laén. Nya, meunyoe meunan ita ka sediakan wifi, peuduek cok-cok, ngak bék abéh baterai jih meujudi nyan. Meunyoe meunan fahuwa syarikul lah, ureueng nyan roh meusyarikat bak buet brok. Nya, hana patéh ndeuek lé bak abu lom, idong mi aba lôn cit meulimong hana patéh. Ka. Lôn peugah saboh ceurita neukalon tu. Nyoe neukalon ureueng nyang buet nyan, nyoe roh buta. Padahai na keuseumpatan, na cara padahai. Bak simalam hai mi meutuah lam mulod nyoe barô that ban-ban. Lôn tuan jak dakwah daerah Geurugok. Geurugok. Rupanya dari Geurugok nyan bak keudè bak meuseujid Geurugok, ék u ateueh keudeh. Sab jalan cot tubée keudeh ék u ateueh, lé nyan hana jiôh wék uneun. Na meulasah saboh. Di sampéng meulasah lagée nyoe, ya, bak di cambak lôn kalon blah rat nan na dayah. Na dayah. Keubeutulan pimpinan dayah nyan muda that ureueng. Muda ureueng. Malam nyan geuduek sampéng lôn. Geusampéng lôn geuduek. Abéh dakwah malam nyan, kareuna pajoh khanduri bak saté Apaléh jih. Di Geurugok, lheueh pajoh bu saté Apaléh, jak dakwah. Watée abéh dakwah, geukheun lé teungku nyan, "Walid." Ureueng nyoe ka meu-eu-eu hai Walid. "Walid, nyoe pat. Lôn beuet bak Abu Nisam di Keutapang, Nisam. Alèh nyan na lôn tuan beuet uroe jih lom bak Teungku Sanusi di Ujong Pacu nyang dakwah-dakwah keunan. Teungku Sanusi. Jadi lôn pimpinan dayah teumpat na aneuk miet 80 droe nyang model tinggai. Geukheun lé gobnyan, abéh dakwah malam nyoe tajak duek u keudè lom, tajak pajoh khanduri lom. Jak pakat pajoh saté lom. Lôn peugah ilôn bak gobnyan, "Bèk lé Teungku, ka lheueh bunoe, takot sakét pruet teuh." Geukheun gobnyan, "Meunyoe hana neupajoh khanduri, tajak jieb ié lé dua neuk." Lôn peugah bak gobnyan, "Bèk lé Teungku meutuah. Sang hase lé. Kon meunan, neupiôh cit siat, eunteuk lôn bungkôh-bungkôh saté beuôt neupuwoe." Bak geupeugah puwoe ka keujeuet. Lôn beudôh lôn jak tu, rupanya trok bak keudè keunoe bak saté apa lé. Nyoe lakèe meu'ah harôh lôn peugah nyang gaya nyoe kan bak HP ka edit bacut dah nampak. Rupanya teungoh lôn duek-duek lôn kheun bak teungku nyan, "Teungku, lôn kalon na gamba apa lé?" Watèe lôn tuan dakwah, na ureueng tuha geuduek sampéng lôn karab hi ngon apa lé nyan. Ilôn lôn pike nyan apa lé. Lôn tanyong bak gobnyan, "Nyang duek sampéng lôn bunoe nyoe apa lé?" "Kon," geutôi nyan. "Kon, memang karab mirip dua." Geukheun lagèe nyan, apa lé jareueng geuteubiet malam. Apa lé lheueh geuseumayang lheueh Maghrib, geupreh Isya, lheueh Isya geubeudôh geujak woe, meukeudè jareueng geujak. Geuseuôt lé teungku nyan, "Lôn meulintèe apa lé." Nyan nyang ka rhot lôn. Rupanya pat bak meulintèe lôn tanyong. Gobnyan ureueng beuet pimpinan dayah. Ceurita teuh. Nyan, nyoe jeuet keu ileumèe teuh, nyoe jeuet keu peungalaman. Geukheun lé gobnyan, lôn tanyong lé lôn, "Hai Teungku, nyoe keudè apa lé mandum?" "Kon." "Kon. Peue cit geureubak nyoe, nyang geureubak saté nyoe ata apa lé? Keudè ata gob." Jadi geureubak nyan idong ikeue keudè gob. Watèe jieb ié bayeue keu po keudè, watèe pajoh saté sagai barô bayeue keu peugeureubak. Jadi apa lé geusewa, sewa nyan bak idong nyan, sewa lapak. Nyan awak meukat nyan cukôp ramé, aneuk miet muda-muda dum cukôp ramé. Geupeugah lé teungku nyan, awaknyan awak keureuja nyoe na meu-50 leubèh. Sekitar 50 dan 30 beuna. Nyan awaknyan poh 11 malam tôp keudè. Tôp keudè apa lé geubayeue gaji awaknyan. Nyang na peurumoh geujok gaji ju, nyang lajang-lajang geujok gaji nan tujan beungoh. Syarat jih awaknyan nyang lajang-lajang nyan woe u dayah. Woe u dayah. Di dayah geupeugah teubalè panyang saboh nyan khusos awak meukat saté mandum. Hana jampu ngon awak beuet. Beudôh suboh awaknyan seumayang, lheueh seumayang suboh beuet. Oh, lheueh beuet, abéh beuet sira woe barô geujok gaji. Meunyoe hana ijak beuet, akan hana gaji. Nyan, geupeugah. Meusi hana iwoe u dayah malam, hana gaji. Uroe Jumat ngon uroe Senin na beuet. Meusi hana ijak lagèe haba nyan cit. Sigoe peringatan, dua peringatan, lhèe goe hana ijak beuet geupeucat. Hanjeuet keureuja lé. Rupanya nyang keu awaknyan, awaknyan meujeumot teuh, jadi keureuja meureumpok, gaji meureumpok. Nyan ban cara geupeulaku, masya Allah. Teugleng nafah lôn, ya Allah, gèt that program apa lé. Nyan, meunyoe apa lé jeuet geupeugah meunan, pakon gampông tanyoe apalah hana beuet. Pakon han tapeugah meunan? Awak supir moto meu-ui keureuja bak tanyoe, tapeugah meunyoe hana ka seumayang, bèk kabak moto meu-ui lôn. Kan jeuet? Awak moto keumukoh tapeugah meunyoe hana ka seumayang, bèk ka keureuja, bah tinggai moto lôn inan ramé that ureueng laén mantong. Aci peugah meunan. Ureueng lam keudè jimeukat, pakon hanjeuet peugah meunan. Nyang dara-dara meukat lam keudè, beupakèk jilbab, pakèk rok panyang, meunyoe kajak sôk di woe keutan, pigi kejar mamakmu sana. Kajak lét ma keudè. Nyan keujeuet maka lôn peugah bunoe, ureueng nyang tulông keupada buet gèt, ureueng itu sudah berbuat baik. Tapi meunyoe tulông bak buet brôk, geutanyoe roh meusyarikat bak buet nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keuh dakwah nyoe malam nyoe. Ya, jadi bantu bak buet gèt, insya Allah geutanyoe roh lam kawan ureueng gèt. Maka malam nyoe itu yang pertama tapeugah dakwah. Alien peue dakwah nyoe malam nyoe? Dakwah memperingati Maulid na. Ya, lôn meucita keu Maulid. Ni. Ubena uroe nyang ka geupeugah lé Allah Taala dalam donya nyoe, dari phon uroe jeuet donya sampai kiamat, uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe tok siuroe, nyan keuh uroe lahé Nabi. Pakon? Meunyoe hana lahé Nabi, cit ka hana uroe laén. Keu soe gèt uroe lahé Nabi? Rupanya uroe lahé Nabi nyang gèt nyan adalah keu geutanyoe umat Nabi. Adapun keu Nabi Muhammad pribadi, uroe nyang paleng gèt kon uroe lahé, nyan nyang gawat lom. Untuk Nabi tanyoe uroe nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Pakon gét keu Nabi Isra dan Mi'raj? Karena Nabi geutanyoe watée Isra dan Mi'raj geuteumeung kalon Allah ngon mata ulée. Dan posisi Nabi watée nyan dalam keuadaan udeb. Nabi tanyoe teungoh udeb geukalon Allah. Gohlom na manusia meusidroe pih lam donya nyoe nyang kalon Allah dalam keuadaan udeb. Nabi Musa na geumeututoe ngon Allah, tapi hana kalon Allah. Nabi Muhammad geukalon Allah dan langsong geukalon ngon mata ulée, dan Nabi watée nyan teungoh udeb. Nya. Maka kalon Allah nyan keuh nikmat nyang luar biasa. Dan permintaan geutanyoe singoh mandum, nyoe geutanyoe mandum singoh, meunyoe tamong syeuruga nyan permintaan. Permintaan tanyoe nyang terakhir adalah kalon Allah. Mi. Ha. Nyoe lôn peugah keu syeuruga bacut beuh. Nyoe bayangan lam kitab, cuman tatamong pih galak bukan, mudah-mudahan tatamong. Ka. Lam syeuruga nyoe lôn peugah beuh bayangan syeuruga. Syeuruga nyang geupeugah lé Allah dari permata, dari zamrud, dari mutiara nyang hantom meutabayang lé geutanyoe. Nyang luar biasa lam syeuruga nyan na fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah, na boh kayée. Lam syeuruga boh kayée nyan la maqtu'ah, han puntông. Peue makna han puntông? Nyang meusi lagée nyoe. Tapot bak tangke nyoe, cuap tapot, cup tapot. Nyoe bak tangke nyoe meugantoe ju laén, cap iteubiet laén. La maqtu'ah wa la mamnu'ah, dah hana geutham lé Allah. Jeuet pajoh. Pakon geupeugét meunan? Seubab keu Nabi Adam peureunah geutham lé Allah. Watée neupeugét bak kayée lam syeuruga jameun peureunah neukheun lé Allah bak Nabi Adam, "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Bék kapeutoe droe keu bak kayée nyoe. "Fatakuna minadh dhalimin," meunyoe kapajoh zalim Adam. Geupajoh Nabi Adam, zalim. Maka geupeugét donya lé Allah, geucok Nabi Adam, geupeuteubiet lam gara-gara geujak pajoh boh kayée nyan, ata geutham. Keu geutanyoe singoh hana lé geutham. Pajoh ju puyang Hawa, pajoh, pajoh, pajoh. Hana geutham. Nyan lé galak. Nyoe malam nyoe nyang aneh dikeue lôn na boh kayée. Nyoe peureuséh lagée boh kayée lam syeuruga jameun masa Nabi Adam. Boh salak na, boh anggor na, boh limau na, nyang gura pajan tapajoh. Kah na mungken tapeuleueh miet-miet tapajoh nyoe. Aku meuta-kalon-kalon tu nyoe pajoh ngon mata. That pah panitia pun ya susah lepas. Tak mesti na mo. Tak ada awak, tak ada tu nyang ka tinggal tadi. Soka aku kiban tu bukan. Boh kayée lam syeuruga. Dan nyang aneh, boh kayée lam syeuruga geubalek lé Allah. Ukeue ateueh boh miyueb. Pakon geubalek boh miyueb ukeue ateueh, i donya ukeue miyueb boh ateueh. Meusi lam syeuruga geupeugah lagée nyan Tuhan, ukeue miyueb boh ateueh, ujong sampai taék gitu. Ya, watée nyang geula rhot keunong bak boh bak ujong cabeueng, teuh dudoe pum rot bah meukilak boh tho meurot lam syeuruga. Nyang keujeuet geubalek lé Allah Taala. Alèh nyan lam syeuruga azwajum mutahharah. Nyan geubi budiadari peurumoh-peurumoh nyang suci. Peue makna peurumoh nyang suci? Peurumoh lam syeuruga lakée meu'ah. Oh, lheueh tameuseutuboh lagée that lom. Lheueh meuseutuboh lagée that lom. Artinya hana janda lam syeuruga. Nyang keujeuet meunyoe trok ureuëng jak kheun lagu lam syeuruga, "Kau masih gadis atau sudah janda?" Nyan meusigoe ureuëng lam syeuruga geuseuôt, "Kami di sini enggak janda-janda." Hana janda. Lam syeuruga anharun, na padum-padum boh krueng. Na dua boh krueng nyang ata geupeuhaleue di donya, geupeulot lam syeuruga Tuhan. Na dua boh krueng ata geupeuhareuem di donya, kareuna di donya geupeuhareuem, geubalek geupeuhaleue, geupeulot lam syeuruga lé Allah. Peue teuma krueng nyan? Nyang peurtama na sungai susu, krueng susu. Man peujeuet na krueng susu, ureuëng mandum galak keu susu, nyang keujeuet manyak keu nyang tapiep susu. Teuka tuha susu lom. Susu anli untuk tulang. Maka na krueng susu. Nyang keudua na krueng madu lam syeuruga. Nyang ata haleue donya, haleue keudeh. Nyang keulhèe na krueng arak. Krueng arak, ié arak geupeuhareuem di donya, teunyata geupeuhaleue lam syuruga. Alheuh nyan na krueng tuak. Ata dua boh geupeuhareuem nyoe geupeuhaleue lam syuruga. Ka. Rupanya watèe geutanyoe ka teungoh seunang-seunang lam syuruga, geutamong malaikat. Geutanyong lé malaikat bak ureueng lam syuruga, "Hai ureueng abeuek geulanteue, na kamoe? Na puas peue nyang ka geubi lé Allah?" Geuseuôt lé ureueng abeuek geulanteue nyang lam syuruga, "Puas. Bi puas, puas. Tapi na nyang kureueng." Nyan bak bahasa na nyang kureueng. Nah, bahasa lam syuruga hanjeuet nyan bahasa kureueng nyan. Hanjeuet na bahasa kureueng. Karena pakon? Lam syuruga mandum meunyoe bahasa tanyoe beu-100 persen. Hanjeuet sikureueng ploh koma sikureueng, hanjeuet, beu-100 persen. Lam donya cit mandum kureueng, hana nyang sempurna. Lam donya nyoe na nyang sempurna? Na? Soe peugah dan, na rukok kon sempurna itu? Rukok sagai sempurna, tapi laén hana nyang keujeuet sineuk tanyoe lam donya hana sempurna, mandum kureueng. Peugah saboh rumoh. Maka watèe geuyue tapeugöt, hana soe peugah salah rumoh nyan. Pajan barô ureueng peugah salah? Watèe ka lheueh. "Idza tamma amru bada naqsuhu." Apabila ka sempurna saboh-saboh buet, cit ka lheueh kureueng. Watèe lheueh tapeugöt rumoh, ka na ureueng komen. Rumoh nyan lagak. Pintoe ureueng buka siblah. Adak meubuka dua lagèe pabrik meukeutam barang. Beudôh po rumoh geujak ubah peugöt pintoe buka dua. Geuteu'oh lé ureueng laén pintoe lagak. Jeuneula na geuh, roh buka meunan teuhah lagèe awai that. Adak meutulak meujungkat meunan lagèe model Spanyol meukeutam barang. Beudôh po rumoh tuka nyan. Tho ureueng laén, bak kaca keu polos that, adak meukeunong bungong beuôk, tapah lom, beudôh po rumoh tuka lom, rumoh ka lheueh gadoh bak tuka-tuka. Watèe ka lheueh geuteu'oh lé ureueng laén rumoh nyan lagak, resplang lagèe bak mirah that, lagèe teupekong Cina. Adak meukeunong biru laôt, meukeutam barang, beudôh po rumoh bloe cèt, kayak cèt warna nyan. Teu'oh ureueng laén, rumoh lagak, bak hana pageue. Rumoh nyang hana pageue hana göt. Beudôh ureueng po rumoh rab saboh M habéh keu pageue stainless keulileng rumoh. Geuteu'oh lé ureueng laén rumoh nyan lagak bak miyueb. Aneuk reunyeun bak sineuk meunan, adak meukeunong lhèe aneuk, aneuk reunyeun meukeutam barang. Bak soe teucungke meukeun bak jén apré. Tapeugöt lhèe aneuk, aneuk reunyeun cukôp lagak, kai dua warna meuh, geuseuôt lé ureueng laén, rumoh kôp lagak. Tapi bak sayang di abeuek geulanteue ju, adak meukeunong ipaya deumam bak binéh jalan, meukeutam barang. Nyan bak soe tayue angkot meunyoe kon bak tsunami. Hai jam sempurna udép nyoe. Sidroe ureueng inong geukalon kamoe agam, uma cukôp ganteng abang nyan, raya panyang, miseu ubé raya, idong mancong, ureueng cukôp lagak, tapi sayang, lagi silak tupi sikhan hana ôk. Kan ka hana paih sineuk kureueng. I kamoe agam meukalon droeneuh inong sampai kiamat hana sempurna mah. Hana sempurna kalon ureueng inong. Mata-eu kulét putéh, masya Allah, idong mancong, babah, uma meucanca karak handeuet. Aneuk mata sineuk-neuk ubé teuntèe dua batri. Kaya mata sineuk nyan. Ipét lagèe ibli, meunyoe ibli kiban nyan. Paih mata sayu, idong ka lagèe boh jambèe meulaboh. Lagak mata, lagak idong, babah ka lagèe amok. Eunteuk khém trok punyueng babah. Lagak babah, lagak muka, muka lagak. Tapi badan, i gob laén langsing, ijih langsung peuet sagoe timang. Lagak badan aneuk jaroe ka raya that-that. Teuta-eu aneuk jaroe peue gajah mandum hana geuték sinang nyan. Lagak jaroe hana paih gaki, teuta-eu gaki bak lagèe pisang goreng teupèng. Paih gaki ka hana paih su nyan, nyoe keujeuet donya nyoe hana paih sabe han sép udép lam donya nyoe mi kan. Lam donya sabe-sabe han Hanseb, nyang gura di Pak Geuchik, di Camat, kai teupeue hanseb udeb lam donya, rupanya icok ureueng gasien ipeuduek ijaga tong, ipeusok bajèe, ituléh lom hanseb nyan dukon lagi. Adak mi tuléh seb, igat nyan cit teupeue hanseb, tapi tuléh hanseb lom. Nah, meunyoe meunan tidak ada yang sempurna dalam donya teumpat kureueng, lam syeuruga han jeuet bahasa kureueng. Tapi ureueng lam syeuruga watèe geutanyong lé malaikat, "Wahai ureueng lam syeuruga, na puas kah?" "Puas, tapi na kureueng puas." Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng peue ta?" Geujaweueb lé ureueng lam syeuruga, "Hai malaikat, i kamoe fasilitas nikmat Allah nyang ka geubri keu kamoe ka lheueh kamoe nikmati. Tapi sipeue galom? Peue ta? Kamoe galom kalon Allah. Nyan keuh Allah kamoe. I donya ka lheueh kamoe beuet wujud na Allah, tapi sampoe uroe nyoe galom meukalon Allah. Meunyoe meunan kamoe hawa keuneuk kalon Allah." Beudôh malaikat jak lapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa malaikat?" "Ureueng nyoe ya Allah nyang na di abeuk geulanteue lam syeuruga, ureueng lam syeuruga geulakèe kalon Droeneuh ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe meunan peugah bak awaknyan yue siap-siap." Watèe ka siap-siap mandum, Allah geupeuleumah droe. Nyan ka puntông surat. Nyan hana peugah lé, "Ya Allah, ka meuteumpat," nyan hana jeuet keu Allah macam-macam tu. Geupeuleumah droe lé Allah Taala untuk takalon Allah. Bak watèe kalon Allah nyan keuh ureueng tuwoe keu syeuruga, tuwoe keu makanan syeuruga. Nyan keuh nikmat nyang abadi seulama-lamanya. Nyan han gadôh-gadôh lé ngon nikmat nyan. Nikmat kalon Allah. Nyoe cuntoh lôn peugah beuh. Hai mi, di abeuk geulanteue na ureueng geupeugöt rumoh. Nyoe cuntoh di abeuk geulanteue na ureueng peugöt rumoh 20 miliar. Na rumoh nyan inoe? Ai, boh pané na ata cuntoh kan, kita peugah cuntoh. Rumoh 20 miliar, cèt rumoh dalam meuh peugöt. Rupanya meuh mandum, rupanya rumoh dua tingkat. Pakèk reunyeun, ék keudeh u ateueh nyan meuh peugöt. Peugöt meuh lam bak teumpat mat meuh. Rupanya hiasan lam rumoh nyan lagak that-that. Geubeudôh ureueng po rumoh nyan geupeugöt teuh khauri. Geuseudia teuh makanan, ubena sie leungkap lam donya nyoe mandum na inan. Sie rusa na, sie unta na, sie keubeue na, sie leumo na, sie kaméng leungkap. Geuatô teuh boh kayèe, mulai boh kurma na, boh anggor na, boh apel na, boh limo, boh salak, trok bak salak pliek na. Geuundang teuh tanyoe lam rumoh nyan. Teungoh taduek lam rumoh nyan, teungoh tapajoh nyang undang tanyoe, Teungku Imum. Trok keunan lam rumoh nyan taduek tapajoh teuh makanan, teungoh tapajoh makanan lam rumoh nyan, kira-kira lam até tanyoe na hawa taneuk kalon po rumoh peue hana? Mandum ureueng hawa geuneuk kalon po rumoh. Geucukéh Teungku Imum sampéng, "Teungku Imum, po rumoh teuh." Beutôi, Teungku Imum, po rumoh di watèe. Rupanya dudoe nasihat meugeutreun deuk po rumoh nyang inong lagak that-that, meukeudam barang. Pok tari nyang inong nyan teutatôb babah, i babah teubiet u luwa. Idôk mancong, kulét putéh kunéng, cukôp tari bajèe, geucukôp meuhai, geubeudôh po rumoh geutreun bacut-bacut dari tingkat ateueh. Meucukéh-cukéh ureueng keulileng, siap meucukéh-cukéh, ipat po rumoh, ipat mandum kalon keunan. Aneuk muda isuet HP ju nyang foto-foto, nyang beuh-beuh foto plak foto. I Teungku Imum han geujeuet foto, tapi HP geusuet di pura-pura kalon po. Pah padum ka peue keudeh jih. Foto bit. Po rumoh lagak, buka watèe lagak that po rumoh, ék ingat dilom nyang keu makanan itu. Ék tingat keu trok bak salak pliek. Peue pané tingat po rumoh lagak, pané tingat keu salak pliek, keucuali po rumoh lagèe hi pliek. Rupanya teuka po rumoh tuwoe keu rumoh, tuwoe keu makanan nyang na lam, teuma tanyoe manusia, ék 10 menit, ahli nyan dudoe ka tamuphom lom. Tapi nyan keuh ureueng lam syeuruga, di watèe kalon Allah Taala rukun nikmat, nyan rhot makanan tuwoe keu deuk, tuwoe jok keu grah tu. Nyan keuh nikmat nyang abadi kalon Allah. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gèt keu Nabi geutanyoe adalah Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, uroe nyang paleng gét adalah uroe lahé Nabi. Ya, aci nyoe. Nyoe lôn peugah uroe-uroe gét ilée phon. Meunyoe meunan keu geutanyoe, peurtama uroe lahé Nabi, keudua keu geutanyoe uroe nyang paleng gét Isra dan Mi'raj, nyang keulhée uroe nyang paleng gét Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Adak nyan teuh lam uroe nyang paleng gét lheueh Lailatul Qadar, nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban malaikat geutreun geupeugah Nabi tanyoe, "Muhammad, kum, beudôh. Warfa' ra'saka wa yadaika ila sama." Beuet ulée gata, beuet jaroe gata u langét. Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah ya Jibril? Peue malam, malam nyoe Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihil lailatun tuftahu fiha abwabus sama wa abwabur rahmah." Malam nyoe malam geubuka pintoe langét. Ya, malam nisfu Sya'ban, malam teuhah pintoe langét. Maka malam nyang paleng gét keu geutanyoe lheueh Lailatul Qadar nisfu Sya'ban. Tah lam malam nyang paleng gét keu geutanyoe, lheueh nisfu Sya'ban, malam Asyura. Uroe Asyura, nyan uroe paleng gét. Peue Asyura, 10 buleuen Muharram. Bak 10 Muharram nyan le peristiwa-peristiwa. Teumasok wa rafa'a fihi Isa, geuangkat Nabi Isa. Akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, nyan 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt, 10 Muharram. Falaqallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil, 10 Muharram. Le lom peristiwa-peristiwa 10 Muharram nyan teuh Muharram tapeugah. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gét Asyura. Tah lom uroe nyang paleng gét seulaén Asyura, nyan uroe nyang paleng gét atau malam nyang paleng gét adalah malam, nyan nyang terakhir. Pajan malam Jumat? Beuklak. Pakon gét malam Jumat? Nyan, nyan keujeuet neukalon ureuëng awai malam Jumat malam ibadat. Di meuseujid nyoe jameun, malam Jumat na Yasin. Di meulasah aneuk muda meudalail khairat. Ureuëng-ureuëng tuha geujak u meulasah geujak gabong ngon aneuk muda meudalail malam Jumat. Até trok bak kasidah Burdah. Alhamdulillahi munyi ramah jameun karena awak jameun. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Nyan ureuëng tuha-tuha ngon aneuk muda tidak. Bum lam tagoe piti tu, Pak. Khem meriu. Abéh nyan meuseulaweuet, abéh nyan barô pajoh kupi, pajoh kuah tuhe jameun. Nyan malam Jumat. Di dayah malam Jumat na Yasin. Malam Jumat aneuk miet di dayah na muhadharah. Ureuëng gampông jameun malam Jumat, ya, lagée tanyoe di Abeuek Geulanteue nyang toe ngon laôt, hanjeuet jak u laôt malam Jumat. Nyan peuraturan jameun. Hanjeuet jak u laôt malam Jumat. Uroe Jumat beuna ureuëng di gampông. Nyang jak u blang ureuëng agam han geubi jak u blang uroe Jumat, sikhan uroe. Lheueh Jumat barô jeuet. Keupeue tujuan nyan? Supaya ureuëng ngat na geujak bak Jumaat. Alèh nyan jameun geupeugah gotong royong Jumat. Uroe nyoe ci peugah gotong royong, item lam ureuëng. Hana teutem lé. Asai tapeugah nyoe gotong royong Jumat nyoe, nyan mandum duek tanyong, péng desa hôi ba. Sabe-sabe nyan masalah. Aci tapeugah uroe Jumat gotong royong, peugah gotong royong keulayi lagée awai. Keu masalah péng desa, péng desa, peue nyang tapeulaku peulaén, gotong royong. Jak u meuseujid peugleh, meuseujid peugleh. Aci neukalon lagée malam nyoe, nyoe lakée meu'ah malam nyoe. Nyoe lheueh tawoe tanyoe nyoe brôk, nyoe gohlom tawoe karab sikhan jeuet peureulée brôk. Aneuk miet muda brôk geulanteue meusidroe hanjeuet woe malam. Peugleh nyoe lé mandum teuh. Peusapat mandum beugleh, bék hék Teungku Imum, bék hék Teungku Bili. Ci beudôh jak meuseujid, peugleh meuseujid. Uroe nyoe cit taeu bak-bak kulah, lakée meu'ah nyoe kon artinya ban lôn jak keunoe hinoe lagée nyoe kon, adak pat laén di Aceh lagée nyoe. Ci neujak neupiôh bak-bak meuseujid uroe nyoe, teuka-eu kran ié, na kran ié meulhée blaih boh, nyang jipakée lhée boh. Laén ka meusuleum supai ngon silop Jepang. Di ladôm kran ka kon lé u yup, u ateueh meutangah. Di tabuka kon lé ié keudeh ipo, u ateueh tanyong ru. Di taeu blah radeh ka jikat ngon plastik. Lhée blaih boh kran, lhée boh nyang na teubi. Nyan pih hana geujeulaih teubi. Nyan gohlom ceurita tajak cit tapeugöt WC bak tueng iék keramik, kok lagak peugöt, awai lagak keudeh, teutapi dudoe dua hana soe urôk. Teuta-eu kuto kai kuneng inan, peue lom nyang model ié kuneng. Teuta-eu kulah ka lagée méuh ka. Ladôm teuta-eu lam kulah jeuet peulara, jeuet peulara muloh teulah. Ka peunoh ngon keumbeuk. Gohlom ceurita tajak bak WC. Teutrok bak WC tateugon, thap, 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 tateugon nyan lampu stop kontak nyan kan 5 menit tateugon hana hu-hu, tacok HP talok hana bola. WC gét bola that. Ladôm ban tatulak bum cit ka reubah pintoe hana ensel. Beuôt pintoe siap, thum tatôp pintoe. Rupanya aneuk kunci pintoe, aneuk batée ubé boh u nyoe raya. Ngon kaleueng pintoe. Ban tapeuduek nyan siap, ban taneuk eu lam WC keudeh. Oh, tata-eu ék, ya Allah. Untông jipeugah haba ék, dan meujipeugah keu lé ék nyan bèk tamah lé, ban kamoe that trép ka peugah proposal hana lewat. Tata-eu na gayông, hana ié, nyang gura na ié, hana gayông. Na gayông beukah punggong. Nyan keuh nyang model. Tataduek ruhu pintoe binoe raya. Tataduek ureueng dalam deuh luwa, ureueng luwa deuh dalam. Oh, ujong ka ngon luwa kolor payah tasak keunan. Nyang habéh gura lhi peugöt WC keu that lagak, labang lhèe neuk beu-o bak ipèh. I kamoe agam lheueh suet di luwa puntông, suet ija krông, ban tasuet di luwa kolor ka hana pat talhat. Tataduek bak WC meutamah teuh taneuk peuduek miyueb, yo tipon lagi meuteupeuduk tatu ulèe kan beureuséh udeueng jak lam banjir. Aci nyan tapeurbaiki. Jak gotong royong, eu lam meuseujid puta na labah-labah sampôk. Lampu nyang putôh tatuka laén, meusuet-suet péng ureueng nyan, kipah angén, na kipah angén nunggu tai puta kan. Meuapiak-apiak lagèe ureueng keunong teukrok. Beumeucéh inan tadong barô leupie ureueng sampoe ngon ipo rot. Meukipah angén na ék na. Suet péng lé dok sapo bloe kipah angén. Abéh tapeugleh meuseujid Jumat ukeue ka gleh meuseujid, abéh lalang lueng tapeugleh. Tabeudôh tajak meulasah, tapeugleh meulasah. Meunyoe ka gleh meulasah, na dayah lam gampông, na balée beuet lam gampông, lakée idin bak teungku jak peugleh balée beuet, peugleh dayah. Tamong lam bilék, ta-eu teuh lam bilék aneuk miet tanyoe hai mi geuntée tapeugah awai watée troh lagak ranjang-ranjang, watée troh na jih beuet ijungke balek malam. Geurubam, geurubum, jigrob ateueh panteue, ka patah panteue, na nyang ka meusuyok keudeh, na nyang jih, jih, keudeh yum jih, jih, yum bai. Ci tagotong royong tabeudôh tapeugöt teumpat-teumpat, nyang ikab ijamok, taboh kawat jamok. Abéh ka gleh nyan meuseujid ka gleh, meulasah ka gleh, dayah ka gleh, tapeugleh kuburan. Nyan ci. Bak tanyoe ka hana meupeugleh kuburan. Teutabeudoh tajak keudeh Sumatera Utara, meulingkeue asan lingkeue Aceh, beuôk keudeh ban troh Medan, sineuk kuburan gob di Medan, meusaneuk keudeh Pulau Bungong, ateueh kuburan, gleh kuburan. Nyan kuburan rapi keudeh. Ci beudôh jak bak kuburan nyoe, dak beuet geulanteue ban tadong, sab tadong, kotrek ban tadong, geucukéh lé ureueng. Ai bang, bèk neudong ateueh ulèe gob. Papap nè. Ka trek keunoe ka ateueh ulèe ureueng nyoe. Ah, ujong hana tuho trek, bukan tapungkui ulèe nyoe keudeh ngon sapak ngon ulèe awak nyan. Meusideu kuburan, kuburan meusideu tanda tanyoe hana rapi segala. Aci meunyoe na gotong royong bila peureulèe lam kuburan tapasang lampu mandum. Boh lampu lam kuburan. Meukeupeu lampu lam kuburan nunggu? Ha, kadang na ureueng meulinggai, na syedara geutanyoe di Malaysia. Pluek meulinggai, ka lhèe uroe, peuet uroe peugah urosan idéh. Rupanya kirém teukeunoe, ka nam uroe manyét, karab beureutoh manyét. Ban ipuwoe keunoe lheueh tapeutreun sab taseumayang keu keureunda hana buka lé. Kan ka payah tatanom malam troh ipuwoe. Kan malam payah tatanom, kana lampu. Na ureuëng inoe di Abeuk Geulanteue teuh meuninggai yah geuh geuyue beuet bak ureuëng. Watée ibeuet kana lampu lam kuburan, hana sibok dilée. Kuburan gleh. Ci neueu teuk kuburan geutanyoe ngon bak binéh halue bacut. Ngon uteuen, ya Allah, jiôh ngon ureuëng bak akan ubé raya, imiyueb nyan bak teumeureueng. Uleue hinan i keumara, mi meuruwa hinan i madeueng. Teuh malam teuh tabeuet tapeugöt tenda, tatot ubat jamok ngon gadôh jamok. Kon tatot ubat jamok gadôh jamok, tenda-tenda tatot ngon gadôh jamok. Meutaduek inan beuet malam. Paih poh 3, ipot angén, hu, angén brok patéh listrik. Ujeuen pih toh prek-prek. Krum, iplueng meuruwa saboh, Teungku Imum teugeujot, brung geuplueng, Teungku Imum geuplueng, tanyoe tadang teungku teuga. Meunyoe na ureuëng kuek lé likot nyan, burong, nyan, teupeu pih. Cit kuburan nyoe tinggai na. Tapi ci meunyoe na lampu bandum lam kuburan. Ci neueu teuh uroe nyoe, asai peugah filem hantu, hana laén jih ureuëng Islam jeuet keu hantu. Ci neueu bak filem hantu-hantu nyoe ka ureuëng Islam mandum ka poncong mandum kan. Poncong nyan ka geutanyoe. Pakon kaphé Cina, peue Cina han jeuet keu hantu jih. Tapi jareueng ipeugah hantu Cina, jareueng ipeugah hantu Inggris, hantu cit ureuëng Islam, tapi entah teuh maté nyoe cit hantu jeuet buka. Maté droeneuh ngon maté lôn jeuet keu hantu. Abu Pé Peuthi meuninggai jeuet keu hantu cit kheun sigoe. Ci ka kheun sigoe Abu Pé Peuthi maté jeuet keu hantu, keuneuk teunak keu malam nyoe kukeubah mi beumeukeubah-keubah ya bah keuneuk. Kupiôh dakwah keuneuk ka. Abu Kuta Krueng meuninggai jeuet keu hantu. Abu Lhok Nibong meuninggai jeuet keu hantu. Tapi até peugah filem cit hantu ureuëng Islam, tapi lé soe peugah filem mai, dak meukeubah bak ulée kutumbok sigoe. Pakon cit tanyoe ureuëng Islam meunan ngeurah udeb teuh. Ci kuburan beugleh, dumpeue beugleh gotong royong. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, jameun uroe Jumat gotong royong. Malam Jumat geukhanduri arwah. Nyan ureuëng Aceh jameun. Aneuk yatim 10 droe. Kureueng raseuki limong droe, kureueng raseuki sidroe geubeuet. Sidroe geubi buet aneuk yatim, geugureng eungkot-eungkot, alèh nyan geupeuduek bak boh manok, geusuek bak ulèe, geujok pèng 10.000, jak woe aneuk meutuwah. Geuboh nan khanduri arwah. Pakon khanduri arwah? Geukhanduri geuniet pahala keu arwah nyan bèk salah. Na ureueng muphom geupike khanduri keu arwah, geucok khanduri geupasoe lam kama. Geugunci, geukheun bak aneuk bèk tamong-tamong lam kama, iwoe arwah jak pajoh bu. Geupike khanduri arwah, arwah iwoe jak pajoh bu. Nyang gura ban geuwoe arwah, meunyoe arwah mak ka jeuet lah, ban geuwoe arwah yah. Lheueh pajoh bu hana rukok. That keucewa yah. Padahai keu keunan kheun bak lagu lé awak nyoe aneuk miet nyoe keunan kheun lagu teuma bèk neuyue meulagu bak lôn kan. Ha, meunyoe meulagu bunoe. Kutai kheun bak lagu. Malam Jumat ulama peugah jiwoe arwah. Keunan kheun kan? Jak saweue gata jidong bak pintoe jaroe meulayang, arwah masa nyan geuharab doa. Jadi arwah malam Jumat geuwoe mandum arwah mak tanyoe ayah tanyoe. Nyoe pih bèk salah muphom lom. Bèk sampai di ureueng inong malam Jumat ukeue ka hana éh lé ngon lakoe. Peugah bak lakoe nyoe malam Jumat, bang, bèk éh-éh sapat, bèk nyang keu-keu. Bang pakon man, hana deungoe dakwah Teungku Wahid peugah arwah geuwoe. Geuwoe arwah mak geunonton ni mak malèe. Alah ya Allah. Arwah kon lé lagèe akai tanyoe model kurék bidéh-bidéh goe. Arwah geujak kalon nyang nyoe-nyoe geudong bak pintoe geukalon aneuk geuna geukeubah limong. Ban geuwoe arwah geudong bak pintoe geukalon asoe rumoh aneuk bak sagoe beularot deh. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Nyang peujeuet bagah that Teungku, ni tapeuhabéh Yasin, han teuh dakwah, han teuh watée dakwah. Habéh Yasin, "Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Allahumma ij'al sawaba, ya Allah, neupeugét pahala Yasin nyang lôn baca, ya Allah, li ummi, keu mak lôn, wa abi, keu bapak lôn, ya Allah, keu arwah bapak lôn. Al-Fatihah. Arwah héh deukhé, seunang até aneuk nyang woe samalana. Bak sagoe keudua lôn radeh, idza waqa'atil waqi'ah, aneuk nyang woe lôk nibong. Meularoe, alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Aneuk nyang woe payah pasti. Sagoe meularoe, Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Aneuk nyang woe di blang blah deh. Nyang sagoe beuladeh gadoh ngon judi online nyan nyang beuladeh blang. Seupôt Jumat, lagée bunoe ka itamong seupôt Jumat, ka itamong malam Sabtu, arwah geubeudôh geuwoe dari rumoh geugisa lam bak kubu. Rupanya arwah rumoh nyoe meureumpok ngon arwah ureuëng sampoe rumoh sabe-sabe arwah geuh. Sira geuwoe meukalon-kalon meupeugah-peugah haba. Geutanyong lé arwah sampéng rumoh beularat nyoe, dak basa tanyoe peureuséh arwah nyan woe lagée ureuëng woe mulod. Na tijik-tijik plastik, na bungkula boh manok, boh iték masén, mi macam tu. Arwah meutijik-tijik nyoe basa tanyoe. Geutanyong lé arwah beularat deh nyan puta nyan. Geuseuôt lé arwah nyoe, nyoe Yasin na that bak aneuk nyang woe tamalangan. Beularat deh nyoe surat Waqiah aneuk nyang woe lôk nibong. Beularat deh lam plastik, beularat deh nyoe surat Ar-Rahman aneuk nyang woe payah pasti. Beularat deh puta nyang meupeunjot nyan nyoe surat Kahfi aneuk nyang woe blang blah deh. Manyang plastik kosong nyoe tabeuladeh blang saboh. Hana sapeue memang batat that jih saboh, that meujen jih saboh, that meujen kucikak jih kucikak. Wah, wadai main judi online tang teung tang teung di malam tu. Mam nyoe arwah ureueng inong sira geuwoe na geutijik plastik lam saboh teuk, kayée nyang puta nyang saboh teuk nyan aneuk limong man nyang peujeuet plastik nam boh. Saboh takosong nyan teupané saboh teuk nyan. Nyoe qul huwallahu ahad siblah goe tabak lakoe awak. Tingak icik keulong mantong keuh. Cah qul hu lé seumayang siblah goe. Em kawé laén. Meutinang nyan meukawen kan bulée mé kolong. Wah nyan nyang meukawen laén coba kaji ka arwah mantong beurok ka. Na arwah teuguwoe teudong, mulai mugreb sampoe ka seupôt Sabtu inan teudong. Geusingoh seupôt Sabtu bisa, saya na arwah laén hana ba sapeue, hana sapeue na. Aneuk miet lelée mandum mantong bak rumoh. Hana sapeue na, ka kuwoe mantong. Lelée bak TV, nonton TV ban malam tu. Mai droeneuh pakah hana jitaju keudeh dak meudeh keu punya adang inan. Man daripada kuwoe, aku kunonton kaya-kaya teupok pucuk. Nyang yo teumeunoe kan banyak seutôt lam kitab dah han deungoe. Nyang yo teupah kuwoe rumoh kan aneuk teungoh ipiek tabu-tabu. Oh, asai geugisa arwah bak kubu kan, meutajô lé, meuatrét lé, meuuneun lé, wi lé. Tanyong lé arwah laén peujeuet meunan puta-puta that. Papu gikée tilang, oh. Aneh pap, oh, nami piet tabu-tabu kupiek kée tibak rang tu hawa, oke. Nyang yo tu nyan, dan ada dalam kitab nyan, han teumong. Bukai lé. Meunyoe meunan arwah malam Jumat, man pakon, pakon malam Jumat khusus ibadat. Rupanya geupeugah lam kitab, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat uroe Jumat, bunoe pura, bunoe. Ah, berarti ka lewat. Mak ék pasti teungku kiamat uroe Jumat? Pasti. Mah hana geuh kiamat bunoe, kadang Jumat ukeue. Mah meunyoe kon Jumat ukeue, kadang Jumat ukeue lom. Nyan keuh bak tangga nyang hana meudum. Tapi kiamat uroe Jumat, maka hati-hati dengan Jumat. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab tasawuf, nyang malam Jumat, asoe donya keu-ot, di laôt-laôt, yoi, gunong-gunong, yoi. Pakon yoi, yoi keu kiamat. Nyang keujeuet asoe donya nyoe, yoi keu malam Jumat. Nyang na seunang até malam Jumat, nyang keu reutak tanyoe. Sai tanyoe peumalam malam singoh Jumat. Yes! Geutanyoe cit dipeue sagai lam ulèe, nyan meusaphok ulèe hana utak dalam cit dua kolor lam ulèe. Ata kana ureueng muda. Lagèe aneuk muda ipok moto kana. Di jipok moto, jibloh di moto, lipéh ulèe. Rupanya ibeudôh ureueng bak jak bantu, hei, seutôt-seutôt. Ieu utak ho sigam. Rupanya seutôt bak ban moto pih hana hék, rupanya bak ieu KTP, ieu, oh, ureueng gampông nyoe. Telepon keuchik. "Assalamualaikum, Pak Keuchik." "Waalaikumsalam." "Pak Keuchik, nyoe na masyarakat droeneuh, Pak Keuchik, ipok lé moto ulèe lipéh, Pak Keuchik. Kamoe seutôt utak hana kamoe tuho lé, ho utak bak ban moto kamoe seutôt hana." Geutôk lé Pak Keuchik. "Meunyoe sigam nyan na peue seutôt, memang hana utak jih." Bukan. Meunyoe meunan malam Jumat nyan geuyue beuleueh ibadat, karena geupeugah lam kitab kiamat dunia uroe Jumat. Ha, teuma meunyoe keuneuk balek lé Allah, ku salah teuma. Bukai lé. Meunyoe meunan nyoe urutan uroe-uroe gét, uroe lahé Nabi, Isra dan Mi'raj, nyang ka, maka lôn peugah dakwah bunoe meuulang-ulang, hana teuingat cit. Alheuh nyan Lailatul Qadar, alheuh nyan Nisfu Sya'ban, alheuh nyan Asyura, teumasok Jumaat. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, malam nyoe taperingati uroe lahé Nabi. Keupeue taperingati uroe lahé Nabi? Karena uroe paleng gét. Nabi Muhammad mulia. Watèe mulia Nabi Muhammad, geupeumulia uroe lahé. Ka, sini kalian. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe kana meunelpon. Watèe meusambong buet gét, rupanya gét. Watèe meusambong bak buet brok, rupanya brok. Ka, sini kalian. Watèe meusambong bak buet mulia, mulia. Ha. Kulét leumong na mulia? Kulét leumong. Hana kan? Quran na mulia? Mulia. Ah, meunyoe meunan Quran mulia, kulét leumong hana mulia. Cok kulét leumong rhah beugleh adèe beutôi. Peugöt keu lapék Quran. Poh 4 malam ibeuet lé ureueng, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah." Geucok Quran geucom. Geupeuduek ateueh ulèe. Geucom Quran. Watèe geucom Quran ka meucom kulét leumong. Ha, ni pakon meucom kulét leumong? Kai meungon ngon kuru. Meunyoe meunan cit kadang asai kai meungon ngon mulia-mulia. Tacok kulét leumong, tarhah beugleh, taadèe beutôi, tapeugöt keu tambo, talhat i meulasah. Siteungoh 4 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda, ikalon kayèe dan iteumeung gob peunyeumpôh malam, ihambô. Ipèh tambo geureubang-geureubong, siteungoh 4. Sangkira jih peugah haba kulét leumong, itanyong lé kulét leumong bak ureueng poh, "Bang, keupeue neupoh lôn teungoh 4?" Geuseuôt lé ureueng poh, "Sawo hai bangai." "Man sawo keupeue neupoh lôn?" "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." "Aci ka meungon ngon Quran, poh siteungoh 4 kucom keuh." Ya, neukalon. Rupanya ban salah meungon cit meuramah teuh. Hai. Droeneuh mi na tom neu ureueng até mumat jaroe meunoe, hai. Siap, até mumat jaroe ngon ureueng nyan, icugom icom. Ha. Icom rak keue, icom rak likot. Ibalek-balek, na tom neu. Soe ureueng nyan? Ah, bak tanyoe daerah tanyoe soe? Abu Paya Pasi. Ya kan? Tem reumpok Abu Paya Pasi, tigam jaroe icom ibalek-balek. Ya, ni ulama kan? Ha. Ilôn bunoe watèe trok bunoe ibeudôh aneuk miet muda jak teugom cit, jak com jaroe lôn, jak balek-balek. Ipike lôn ulama, ipike lôn ureueng muda. Ka. Meunyoe meunan na hawa kubi com jaroe lé gob ibalek-balek, hawa. Meunyoe hawa, hana payah beuet tadi. Ya, meunyoe nyan hawa kubi com jaroe lé gob, hana payah beuet. Nah, kita jaroe, na Abu Paya Pasi teuma. Cara jih meunoe, teuja Abu Paya Pasi, jak aju beutôi ngon Abu Paya Pasi, nyoe bahô pupok ngon bahô Abu Paya Pasi. Watèe ka mupok bahô, cok jaroe tanyoe culok lam keuti Abu Paya Pasi. Meunyoe jaroe tanyoe lam geutiek Abu Pèe Pasi, jaroe Abu Pèe Pasi ho ju? Lam geutiek nyoe. Ah, tinggai jak ganteng tu. Sa jak ganteng. Mana ureueng laén ka meutugob-tugob, jak tugob jaroe Abu Pèe Pasi, tugob. Idup jaroe Abu Pèe. Nyoe baterai ka habéh untuk maté keudroe. Ureueng umat jaroe ngon Abu, icong jaroe Abu. Eh, icong droe. Mana nyang silap lam kawan icong jaroe nyoe? Icong jaroe Abu, siapa nyang jaroe nyoe? Icong ni balik-balik. Ingat, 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 lagu nah, lu nyoe. Pakon icong jaroe geutanyoe, tameungon ngon ureueng nyang icong jaroe. Ya, ci meungon tu ngajan tu. Hana payah buka lé. Hana payah tu, hana payah ka buka, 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 hana payah buka, macam lagèe na buka, buka. Entah memang lagi kita buka, buka. Ya, siapa itu? Baik, kamu pergi, oh, ini Pak. Ini Pak, ini. Ini terus kemudian pertanyaan kamu, ha, ha. Dia dengan pasal dia, aku pakai ma. Bisi demam, bisi demam, bukan puluh hari, ikan hidup, tidur 20. Tidur dua kilo, tengok dah hana kilo berapa. Nah, yang dia kan dulu. Hana mandum kita mula. Kita berkawan itu kan jangan pandang-pandang bulu, Pak Ustaz. Betul deh, jangan pandang-pandang bulu. Tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Nyan mawah. Ijih na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang hanya seukeudar bak keudè kupi, bayeue kupi, ka abéh urusan. Nyan. Nyan jeuet ba u rumoh. Contoh, ngon nyang jeuet ba u rumoh, nyan jeuet ba u rumoh. Itanyoe peurumoh teuh tadi. Peurumoh teuh kulét keu putéh peurumoh nyan. Itanyoe hana lagak droe teuh. Aléh pakriban keu jinoe ngon iklim ngon jinoe lé, agam meukeunong. Ya kan? Taruh dalam kawin keu gigi beulagak, eh. Ah, nyan tanyoe meurumpok deungon na ngon raya panyang ureueng putéh ganteng nyan jak ba u rumoh. Bahkan meunyoe taba u rumoh, seuréng-seuréng taba u rumoh, ituri peurumoh tanyoe, peurumoh tanyoe lagak, nyan lakèe leubeh WA, meuchat, chat, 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 sampai ploh-ploh chat 50. Itanyoe talaboh buka ulaon, ini rumoh tanyoe cuma laboh, ini laboh. Oh, bukan kekuasaan 50. Nyan, nyan jeuet ba u rumoh, bayeue kupi, keudè kadai nyan, bèk ba u rumoh, keudè makan hana ba u rumoh. Hana lôn u rumoh, jalôn that ngon rumoh, hai kajak hana lôn. Ya, hana lôn. Tapi memang nyang jeuet taba u rumoh, tameungon ngon teungku. Nyan cok teungku nyan ba u rumoh. Ideuôt lé aneuk muda bak TikTok, man teungku ék teuntèe bah. Tajaweueb, meunyoe teungku hana teuntèe bah, nyang kon teungku ék bah. Sapa tajaweueb, ka teumayang ka teuntèe that tamong syeuruga. Lôn tanyong bak droe, nyang ka teumayang teuntèe tamong syeuruga? Hana, untuk teumayang hana teuntèe tamong syeuruga, nyang hana teumayang cit ka lam neuraka. Nyang seumayang dalam dunia lam syeuruga, nyang hana seumayang cit ka lam neuraka. Maka geutanyong lé Allah bak ureueng lam neuraka, "Ma salakaka fi saqar?" Pakon tamong neuraka? Ka jaweueb lé ureueng lam neuraka, "Lam usalli, kamoe hana seumayang, ya Allah." Nyan ureueng hana seumayang lam neuraka. Oh, nyang jeuet ka hana seumayang, bèk kaya jeuet. Kamoe hana seumayang. Teungku, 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 pajang ka nampak, nampak cidong. Teungku jameun, ah, kawoe kah dia teungku dah. Tak bisa nak teungku. Mana teungku jameun dah itu? Cik kan teungku dah itu. Lagèe ureueng hana saban jinoe ngon jameun. Meunyoe saban jinoe ngon jameun, hana jinoe, hana jameun, jameun dong. Nyoe dong geutanyoe banyoe lagèe nyoe hana pat. Ukeue cit seumike ukeue 20 thôn, 30 thôn, ukeue ka leubeh brat lam banjong. Ka, eh? Bèk ka deungoe lom ni. Cok teungku sidroe pakat rumoh. Peugah bak teungku, "Teungku, meulangkah rumoh teungku singoh boh pukon 12. Peureulèe that." Troh teungku rumoh beu-ibu, lheueh beu-ibu teungku, alèh nyan lheueh jép ié kheun bak teungku, "Teungku, teungku deungoe siat nyoe uroe nyoe teungku kan lôn deungoe hana lôn update-update, teungku, hana lôn kalon-kalon, lé na beutôi seumayang kon lôn peuriksa. Nyoe lagèe nyoe teungku ban lôn tueng seumayang di keue droe nyoe, simeunyoe cara lôn tueng seumayang, hana lôn jak meuseujid malèe. Cara lôn tueng seumayang na beutôi teungku kalon. Simeunyoe that le ureueng hana beutôi bak cara tueng ie seumba. Hanya, halo. Halo. Aku dah ureueng limong kejap ni. Jak tu. Hidung dia tak leh. Saya buat saya dah. Bukan. Ka. Nyoe cara tueng seumayang, sibeuna malam nyoe. Ha. Le ureueng inong teugeusok jilbab, teugeujak, ya intat linto gob, intat dara barô, sah peugah. Troh watèe seumayang, geupiôh bak meuseujid binéh jalan. Jilbab geupakèk, teugeutôi seumayang meunoe cara. Siap geudong bak kulah, jilbab hana geusut, kan? Bukan geusut-sut. Siap geucrông ié, pak, geutipèk bak muka. Pam, meunoe. Nyoe pat bak ulèe keuneng geutipèk. Pam, pam, geutari. Nyoe biji kan geutanyoe lah. Bèk mulut gincu. Na beutôi cara tueng seumayang, eh? Ha, nyoe boleh kejadian. Memang tak teupeue, tapi beuna. Siap, pam, geutipèk, pam, geurah, pam, geurah, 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 tadi. Hana rata. Sineuk lôn peugah muka, nyoe muka lom sini. Nyan turi muka lé. Muka kan, meunyoe kamoe agam, peunan kalon. Nyan, silak tupi, nyang ilôn lam badan-badan di rumah. Siap, silak tupi, nyoe bèk timoh ôk na. Nyoe bèk timoh ôk, akhé timoh ôk. Nyoe, inoe batas muka. Inoe phon batas muka. Itu aneuk muda nyang na di abeuet leunteuh. Inoe na ureueng teusilak tupi, teungku sikhan hana ôk, ma muka watèe si. Trok watèe muka nyang kon. Meunyoe meunan inoe phon nyang bèk timoh ôk nyoe siap geupeurata u sampéng. Keunoe u sampéng hai nyoe meutuah nyoe mupok ngon minyeuk ôn punyueng. Muka kan nyoe pat yue ôn punyueng keunan. Sineuma ka ôn punyueng nyang le minyeuk nyoe. Ie miyueb nyoe kon na tuleueng. Nyoe tuleueng nyang jak aju keunoe ka meusambong deungon ôn punyueng blah nyoe, nyan oh nyoe batas muka. Tapi teuntara beuleupah u yup. Nyoe keunoe u yup keunoe meusampôk. Pakon tatakot na nyang hana keunong. Jadi saban lagèe ureueng peugöt lueng, meunyoe lueng 3 meter, bèk geupeugöt tutu bèk 3 meter. Meunyoe 3 meter tutu, nyan tutu-tutu lam lueng ilôn. Kiban cit payah peuleubèh keudeh beuôt, payah peuleubèh keunoe beuôt. Ngat bèk le tutu. Meunyoe meunan teuntara sah nyan meusampôh yup keueng. Tapi muka geutanyoe nyoe pat bak keueng. Oh, nyoe batas muka. Nyan, meunyoe meunan ureueng inong lam seumayang nyang jeuet deuh cit muka ngon paleuet jaroe nyoe keu oh nyoe. Meusi neusok teuleupon. Nyan neusok teuleupon lagèe neusok jilbab nyan. Neusok jilbab pat neupeuduek jilbab. Kan yup keueng. Nyan bak takue neujilbab, nyan yup keueng neuh, nyan kon muka badan. Meunyoe meunan, meunyoe geusok teuleupon hinoe bisan, deuh yup keueng nyoe, nyan deuh muka, deuh badan, bateue seumayang. Nyan jinan, nyoe bak teungku laén, kecuali ngon teungku laén lom, nyan ka laén teungku, nyoe bak nyoe kan. Tapi batas muka nyoe, nyan keuneuk jameun. Ureueng jih bak padai rayeuk-rayeuk nyang jameun. Ureueng jih kon kalon na lagèe tanyoe nyang teuleupon meunidong keu keunoe. Awai jipakèk ija teuleupon, ija peue? Ija lingku, ija sampôh jaroe, kan? Pakèk ija nyan. Ija lagèe peumpeuh nyoe miet. Nyang puta keunoe lé tanyoe. Akhirnya baru geusok teuleupon nyan, rupanya ngat teutôp binéh keueng tu. Nyan, jameun. Ureueng nyoe hana meulé. Dum na le ureueng bateue seumba, nyan keuh peureulèe tahu. Di ureueng agam lakèe meu'ah. Geutanyoe agam ka seumayang, ka tem, jaga aurat, hana meu'ah. Bak tu sekarang nyang udah agam sikot, sekolah kala hasil silop, itu silop, silop kulét, geurah, prung, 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 geurah hati, rah ateueh bulu, bak tapak hana bulu. Beudoh jak seumayang, hana beutôi seumayang, hareuem seumayang, hana seumayang sama deungon. Hareuem seumayang, ya. Tiep uroe seumayang, tiep uroe hareuem. Ya, masalah dum aurat, nyoe lakèe meu'ah, nyoe lakèe meu'ah beutôi jaroe deungon tulèe. Nyang ureueng agam, kamoe nyang teumbon-teumbon bacut, ya. Nyang teumbon geukheun siluweue-siluweue ni. Bajèe bulat takue. Bajèe pas. Nyan panyang bajèe paih éh beuiek. Meunyoe bajèe ureueng seumayang, lakèe meu'ah, kucit panyang nyoe, ya, rot likot, teutôp bak punggong. Pakon teutôp bak punggong, teugeurukuk Allah. Nyan keucit singoh keunoe. Allah, nyan ka iék, ya. Ha, bajèe iék watèe iék meugantung ah bak punggong bajèe, ya, meunyoe bajèe panyang. Man meunyoe bajèe bulat takue nyan paih bajèe éh keuieng, paih oh bajèe, iluweue-iluweue li keu ureueng teumbon. Teugeurukuk Allah. Nyan bajèe iék. Meunyoe dari uram keuieng bak keuieng nyoe, iék keunoe ka deuh uram keuieng, macam beurukuk. Bajèe iék, iluweue hôi jak, cit seumeukée dah. Iluweue hana mungken iék, pasti itreun. Ah, itreun iluweue ka deuh uram keuieng. Geusujud, Allahu Akbar, dan geusujud, nyang bajèe itreun ju keudeh ulèe. Iga nyan punggong geurayeuk, iluweue lé ka meutarek u likot. Nyan lueng ipuh lé beko, nyan deuh watèe. Meudoa deuh, "Ya Allah, terima doa lôn Al-Fatihah." Al-Fatihah awak putih punggong lagèe. Nyan, maka nyoe keuh peureulèe tahôi teungku, ci dikalon teungku cara lôn seumayang. Geupeurunoe teungku. Dalam cerita bacaan dalam ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus, siratal mustaqim. Iga nyan salah dibaca. Ihdinas siratal mustaqim. Sin baca sirata. Nyan gata lam kamus makna sirata keumiting. Biang. Jadi, dia sebut makna, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, keumiting yang lurus. Biang nyang depan. Ibu dua biang nyang na leuneuk geutan kurang aja apa nyan. Meutanyoe ikok lagèe nyoe bila ka beuteupat kiban jalan kurang aja. Ngon doa biang beuteupat. Nyan, kan? Meunyoe meunan nyoe keuh ngon hadirin nyang berbahagia. Meunyoe meunan tapuwoe cerita Nabi tanyoe ka geupeumulia, geupeumulia lé Allah uroe lahé Nabi. Hai mi, lôn peugah cerita saboh teuk, neuh. Neueu ureueng peumulia uroe lahé Nabi, sidroe aneuk miet muda geupeugah lam kitab I'anatut Talibin di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Sidroe aneuk miet muda asai ka trok buleuen Maulud, aneuk muda nyan cukôp galak keu buleuen Maulud. Galak that aneuk muda nyan keu buleuen Maulud. Asai ka itamong Maulud di aneuk muda nyan, aneuk muda nyan gasi, gasi that-that. Asai ka itamong Maulud, aneuk muda nyan ka mulai peugleh-peugleh droe. Peugleh bajèe, peugleh tuboh, ukèe panyang, peugleh ukèe. Meunyoe ôk panyang, koh ôk, nyan keuh nyan buet aneuk muda nyan. Habéh-habéh meunan buet. Tiep-tiep thôn, bak saboh uroe meuninggai aneuk muda nyan. Watèe meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana soe jak. Kutho peureumeun kan, ureueng gasi meuninggai. Mam nyoe ureueng kaya meuninggai, nyoe dawa tanyoe kan, mah dawa tanyoe nyoe ureueng kaya meuninggai, ka beda ngon ureueng miskin. Keu meuninggai ureueng kaya manyét Banda Aceh, papeuen bungong, ka peunoh ya buet nanti. Tuléh bak papeuen bungong, turut berduka cita, turut berbela-sungkawa. Peugöt papeuen bungong, ya 500 ribèe saboh. Nyan hana manfaat nyan. Pahala keu manyét kan saboh nyan. Peugöt papeuen bungong, peuduek keuneuk jalan, jipot darah rubah baroe. Turut berduka cita atas berpulangnya bapak ulôn, bapaknya meudua. Nyang ka meuninggai ureueng kaya, tapi ka meuninggai ureueng gasien ka that uroe, teungku jangankan papeuen bungong, papeuen geureunda hana baca. Nah, nyang ka pakai papeuen lah, ya, umai lôn keunoe peugah papeuen tu. Cok papeuen kah, ya, umai lôn peureulèe keunoe peugah pula. Mun kiban cara cit ka hana papeuen geureunda, ka lheueh peucéh rumoh peureulèe ôn. Rumoh payah hidup peucéh, gaya-gaya meusibah dua uroe meusibah, ka meuninggai ureueng gasien. Rupanya aneuk muda nyan ka titi jak manyét deungon ka that uroe hana soe jak. Meugeudeungoe treuk su lé ureueng di langèt tu. Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati. Nyoe basa dia, "Wasyhadu," jak kalon lé gata. "Janazati," sinoe jeunazah. "Wali min auliyaillah," nyan keuh wali daripada wali Allah. Yang wali Allah. "Fa innahu aziz indi," dia sangat mulia di sisi. Ya, mana? Tu di langét. Watèe lheueh tui langét ureueng nanggroe Basarah nyan, meunyoe nanggroe Basarah nyan kan meunyoe lawét nyoe daerah Irak, daerah Irak. Rupanya geuteubiet ureueng mandum jak dong bak-bak jalan geukalon u langét, mandum mata kalon u langét, peue kalon su mantong hana lé ureueng. Mulia gitu. Kan saboh gampông ya. Sebab deuh su hana lé ureueng, hai ya. Hai mi. Idroe ngon watèe su geulanteue na ya. Hana usah na su ureueng lah. Bai ureueng geulanteue, pung, geulanteue. Nyan kon meunyoe teungku-teungku ya. Itu teungku-teungku watèe su geulanteue, pung, "Yusabbihu ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal." Ya, itu ya mangat teungku je doa. Mai tanyoe hanjeuet doa, tageulanteue, tung, ka peue lagi, Fei? Tanyoe banyak bagai nyang na teuingat. Bibi ka peue lé? Ka tuet cok. Ka peue lé lampu? Kira habéh lé mandum meuduek dalam teupot. Rupanya tageulanteue, tung, ya, mandum ya. Pakon ureueng ya geulanteue, sebab sui watèe. Mam nyang sui miyueb, ayo. Berarti bak duek nyan, puh, na ureueng tu beutôi. Na kan beutôi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Na, ana, meunyoe beutôi pada itu, puh, itu beutôi. Ma. Tu beutôi dah kawan ni. Bahkan dah dia kena gitu. Mesti lagi, mesti kena. Tu, jadi, ma, beraya alam kamu tu. Ni dia, dia. Bahkan ada dia kena lagi. Na ureueng itak geulanteue. Ah, ini dia mengabu-abu itak apa ini. Tengok tu sebab. Cuma pasal hana jeuet keunak geulanteue, itak geulanteue. Pakon ka jeuet keunak geulanteue, karena hana ureueng itak geulanteue. Cit nyoe na ureueng itak geulanteue. Puh, itu, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha. Apakah keunak hana jeuet keunak barokah, madak dua droe dengan itak geulanteue. Ka? Rupanya di ureueng bak geudeungoe, "Ya ahlul Basarah, hai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, jak mandum, wasyhadu, jak kalon lé gata, janazati, seorang jenazah, wali min auliyaillah, nyan keuh wali daripada wali Allah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisi." Beudôh ureueng nanggroe Basarah teubiet. Watèe teubiet ureueng nanggroe Basarah jak cok aju aneuk muda nyan, geubiak seumanoe teuk. Oh, lheueh seumanoe aneuk muda nyan geupeugafan, oh, lheueh geupeugafan geuseumayang, oh, lheueh geuseumayang geuseumiyueb. Rupanya lheueh geuseumiyueb, uteuk malam, ka teungoh malam, nyoe ka tanyoe ka poh 3 malam, geumeulumpoe teuk. Ubena ureueng lam nanggroe nyan saban lumpoe. Saban lumpoe, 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 lumbung. Ibu tahu lumbung? Lumpoe bersambung. Mandum geumeulumpoe saban, geukalon aneuk muda nyan lam istana cukup lagak, istana jih meuh. Makanan aneuk muda nyan cukup mangat-mangat, bajèe aneuk muda nyan cukup kari, hi cukup ganteng. Bèe cukup wangi. Ubena ureueng nyang teungeut roh geutanyong bak aneuk muda nyan, "Ya fata, bima nalta hadhil fadilah?" Hai aneuk muda, ngon peue karumpok keulebihan nyang lagèe nyoe rupa? Hirai tem, hirai seunyum lé aneuk muda nyan. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimi maulidin Nabi." Ngon peurayeuk maulud Nabi. Geutanyong lé ureueng, "Kaifa ta'dhim?" Kiban cara kapeurayeuk? Seuôt aneuk muda nyan, "Bitajammali." Ngon bitajammali bahasanya dengan mempercantik diri. Peue ka kheun lé mempercantik diri? Bersolek. Peulagak-lagak droe. Asai di gamang buleuen Maulud pucok bajèe, bajèe gleh, kuboh minyeuk wangi, kupeugleh droe, ku cinta kepada Nabi, maka cocok ngon geukheun lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta kepada lôn, lôn beserta ureueng nyan dalam syuruga. Nyoe meunan cit malam nyoe tanyoe taduek lam abée, droeneuh neuduek lam tita, neuduek lam leumbot malam nyoe, neuduek lam angén. Neujak bak teumpat nyoe karena cinta kepada Nabi. Mudah-mudahan geutanyoe lagée bunoe meunyoe ka geupeumulia Quran, geupeumulia lapék Quran, geupeumulia teumpat duek Quran, meunyoe meunan geupeumulia Nabi, geupeumulia uroe lahé Nabi, geupeumulia geutanyoe ureuëng nyang peumulia uroe lahé Nabi. Mudah-mudahan ngon wab tapeugét dakwah maulud malam nyoe, Allah geupeuampon dosa geutanyoe mandum. Amin. Geupeuampon dosa-dosa ureuëng chik geutanyoe mandum. Amin. Geupeuampon mandum dosa ureuëng nyang jak bak dakwah. Geupeuampon dosa panitia, geupeuampon dosa ureuëng chik, geupeuampon dosa ureuëng tuha. Geupeuampon dosa lé Allah ureuëng nyang paleng rayeuk dosa lam kawan. Nyang paleng rayeuk dosa hana laén nyan tukang dakwah. Amin ya. Jumlah seudeukah mandum 1.802.500 rupiah. 500 po péng. Geupeuampon nyang po péng 500. Kadang hana laén. Sebagai penutup nyoe, madrasah tentang kerja, tepoh sipot 12. Ureuëng BUMN Indonesia bagian nabeuet ganti. Sebagai penutup, beliau ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet neubeuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén nyang kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها.